Soy la isla habitada más remota del planeta. No hay otra porción de tierra en el mundo tan alejada de un gran continente, y esa misma condición me otorga un aura de misterio. Fui declarada Patrimonio Mundial por la UNESCO. Tengo playas con arenas de color rosa o de encanto paradisiaco, volcanes y praderas para correr a pie o a caballo, flora y fauna marina para descubrir buceando, cavernas para recorrer en silencio. Los Moai, fantásticas esculturas megalíticas que fueron testigos del auge y la caída de una compleja sociedad. Mi espíritu se mantiene hoy día en la lengua de mis hijos, su vestimenta, su música, sus bailes, sus artesanías, sus comidas y sus deportes. En mis volcanes aún puedes oír el rugido de la piedra arrastrándose sobre la tierra. Puedes ver la vitalidad y energía de mis hijos corriendo y luchando por ser los mejores. En mi garganta crecen las aguas que llegan a tus mares. Ellas son el fruto de la sangre de la guerra que nos permitió saber quiénes somos. Soy un milagro con forma de tierra. Créeme, estamos hechos de la misma sustancia de los sueños y vivimos unidos por el misterio de un viaje astral. En mis costas surjan presurosos la sangre de mi sangre, desafiando indómitos las olas que navegan por sus cuerpos o por sus botes. En mis cerros late tu corazón de ave deseoso de volar, cada día más alto. Somos la danza en la voz del universo. Mis hijos están criados por el rigor y el sacrificio. Corrían y jugaban por valles indómitos y vírgenes, aún sabiendo que el rival a vencer era inexpugnable. Mi clima es permanentemente cálido, mi infraestructura mejora sostenidamente y la tranquilidad y belleza hacen que quieras volver antes aún de haberte marchado. Nuestras hijas hacen de la tierra un permanente campo de emociones y entregan a sus retoños la pureza de las tradiciones. El atardecer se acuesta sobre mi costa, mis colinas y volcanes alumbran las estrellas. Si te quedas en silencio, escucharás rugir mis aguas palpitándote en el pecho, y aunque la fuerza de mis hijos te impresionará, aún nos faltan muchas historias para poder llegar. De mi vientre surgió la vida y con mis brazos cubrí a mis hijos para que no sufrieran. Sobre mi tierra han caminado estrellas que forjaron su propia leyenda, y aunque algunos iluminaron el firmamento más que otros, siempre reconocieron en mis hijos el orgullo de la sangre guerrera, esos mismos que los coronaron como uno más de los suyos. Tan lejos y tan cerca a la vez, parece que no ha pasado el tiempo, pero no es así. Por eso, hoy más que nunca, queremos abrir los brazos y luchar por nuestros sueños. Hoy, más que nunca, queremos gritar a los cuatro vientos y a los mares, que sin tu ayuda nada será posible. No podemos llegar solos, no queremos seguir solos, queremos ser parte de tu corazón y de tu mente, queremos ser tu isla, tu Rapa Nui, porque el deporte está en nuestras raíces. Iolana Korua, Kouni, Aita Tere Vaikava te Nuani, Iau, Hakaunga tu Iterongo, Kitenu era Oteao, y Kitetangata era Oteao, Hau Mai Iteangani, Kori Hakari, Orun Itenuani, Korapa Nui. Ei ana to oku amu e hau uatu I tu ora motano o more bari bari